Rumah Panjai Kitai. Ya baka selama kitai betemu baru sehari tu nih. Kitai ninga ke tampung jerita Nading Keling ba tusun ti kedua. Cherita ke dikirum ka menyadi kitai Mister Nalong Buda ari UPM di Bintulu. Ba tusun ti ke terubah nyin tadi kitai ninga ke penatai Nading Keling tu. Nading Keling tu ukai anak mensia tang meh anak antu. Diberi siku antu tauka petara ke benama Sang Gima ngagai Dayang Ilam lebuh sida ke mansai ngagai Sungai Perumbang enda jauh ari Danau Majang di sepiak din. Nya alai gaga endar meh Dayang Ilam seruai Bunyau tu tadi nyau tulih ke anak iya ke diberi antu. Antu ke manah. Nya alai nya meh penatai Nading Keling tu. Au. Okey kitai mindah ke ujung agi ba tusun kedua tu. Nyadi kebuah Dayang Ilam tu tadi nemu sapa orang ke meri anak nya laban udah bekau iya ke bemimpi pemulai sida iya ke nyambut penatai anak mit nya tadi pulai sida iya ke mansai dia deh Dayang Ilam tu bemimpi tadi nyau dep padah ke Sang Gima munyi ke dipadah ke aku nya tadi. Udah nya tadi uhh kira ke nyau lengka ke menya tadi gaga meh Dayang Ilam seduai Bunyau tu udah nemu cherita nya nitih ke mimpi iya ke dipadah ke Sang Gima nya tadi ngagai Dayang Ilam lebuh iya ke tinduk. Malam sida iya ke nyambut penatai anak mit nya tadi. Ari nya tadi nama nya Palo. Nitih ke iya ke dipinta Sang Gima nama anak lalu gaga ke Nading Keling. Nitih ke dipadah ke dalam mimpi Dayang Ila empu. Aaa lama agi besai agi ke Nading Keling. Iya jampat endar besai laban ne nadai utai ngachau deh. Nyau ke lama lama tadi iya pun ngangkat kediri bujang. Gamal iya ga besai iya ga tinggi iya ga kering naka penyigat udah. Iya balat amat dikerindu ke nembiak sida serumah laban iya tu nelap. Ukai semina iya nelap, iya rurus ati. Ngembuan ati ke baruh taja pan iya nya tadi anak orang ke benama beberita. Tang iya nya enda tinggi jaku enda ngemesai kediri Nading Keling tu. Iya tu siku nembiak ke mereti sereta balat bendar bebasa ke orang ke tuai. Iya ga iya tu bagas ku jerita. Bagas liat ati puh kur ngereja pengawa sikar utai da kereja iya nya semua manah magang. Endang ta nitih ka gaya pematut pengawa ke dikereja anak pungka lelaki maya nya munya. Nyadi hari siti deh. Dia deh ngading keling tu iya. Madah kediri ka nyumpit iya ngagai apai iya Bunyau. Bunyau pun nadai ga jaku mayuh laban ne ngading keling tu pa nyau ga udah besai lalu kira iya nyudah nemu mega iya bejalai kediri dalam kampung jerung. Nadai dinga ansung nyumbuh bujang. Nyudah nemu bejalai di kampung sunyi nadai dinga kesui nyawa orang. Agi ga nading keling tu tadi nya. Nang ka semina anak seruai daya ilam. Ari nya nama aja utai ke dipinta deka ka nading keling tu. Nang sigi te diberi bunyau magang ti utai nya bisi uhh ulih titih pia. Lebuh nading tadi datai nyumpit lemai nya bunyau seduai daya ilam sama tekenyit bendar ati laban nading keling tu pulai nyumpit tu tadi tak mai pala munsuh iya. Ukai mai jelu ukai mai burung. Ari siti baka nya ari siti baka nya iya tu tadi. Tang lebuh ditanya apai seduai indai iya sereta enggau sida serumah iya semampai madah kediri nyumpit belama. Kebuah pia laban iya nya kayau anak ne ngagai menua munsuh ulah nading keling tu tadi. Nitihka sumpah apai iya Sang Gima ti nyumpit iya mesti ka tujuh kali uhh iya kayau anak. Kinya ku nitihka sumpah apai iya uhh apai amat iya ke benama nama nya tadi Antu Sang Gima nya deh. Udah iya tujuh kali kayau anak nya baru iya nyulih matak bala ngayau. Nya ku iya. Jalai meda nading keling tu pulai nyumpit mai pala munsuh belama-lama. Dia deh pungkat lelaki sida serumah nya madah kediri nya deka enggau iya nyumpit. Tang taja pia iya nya enggai mai sida iya. Laban baru ka enam kali iya nya udah kayau anak ngagai menua munsuh. Taja pia pungkat lelaki sida serumah nya keran amat ka enggau iya deh majak sida nya minta kasih ke iya mai sida iya. Meda sida nya tadi uhh nyau beserengking minta bai iya nyumpit dia deh nading keling lalu bejaku. Enti sema kita nya bangat keran ka enggau aku nyumpit. Aku enggai enda ngaga timpuh tujuh hari alai kitai nengkira. Hari ke lapan kitai nurun ti sema bala mayuh nya tadi nadai salah kinyap salah pengangkat. Barang sapa ke nadai nyabur enggau sangkuh iya. Kita netu enda ngambuh dulu kita. Barang sapa ke nadai terabai kita netu enda ngeban dulu terabai dikena kitai bejalai nyumpit tu. Pia ku Nading Keling bejaku madah ke bala kaban-kaban inya tadi. Sida ke rumpas-rumpas sida ke sama bujang meh nya sida serumah iya. Bala mayuh ba bala setuju mega ninga jaku inya tadi bala pungka lelaki. Iya ke bungah agi nya semampai bechakap madah kediri nya gatal laban isi lama enda deka aruk pia nya tadi. Nadai kala kena rinas duku nadai kena kala rimas mata sangkuh pia ku jaku bala iya ke. Eka jejega agi mih nya bukai ga mudah ga bala kitai nama udah au nama udah bejaku enggai enda ngerigang diri ngering diri nya mih iya tadi nasi gaya iya pungkat laki kelia. Aaa udah nya tadi tu eh chukup timpuh tujuh hari ke udah diletak nading keling udah betanya ke mimpi ari bala pengayau pagi. Ari ke lapan nya tadi, Nading Keling pan lalu nengkira. Aaa iya perlu beradu, ku jerita. Belit kira kia sirat sungkit ke peringgit dabung mayang. Sirat sigai nyampai dikerigai rusuk marang. Pasuk ke engkerimuk tusuk kantuk demam pengerang. Tinga ngena mangka dijanga bau nukang. Simpai rangki bangai nyelai landai penulang. Unus bagus baka enggi beketan tulus pulai belalang. Au udah nya tadi baru pasuk kulit remaung. Tai nama nyadi gagong baka remaung ke madung da mua lubang. Tangkup ke iya tapu selinga lingu ujak bulu belayau lelang. Udah nya tadi lalu kena iya tuga lama pampang bulu kenyalang. Tangkin iya berangin pedang panjang nyabur chudur pengundur antu darah legang. Beladi andai rengai-rengai makai tulang. Jingkau iya sangkuh betukuh berayang, kepit iya sumpit betibung tapang. Japai iya terabai puting disimbang sereta sekali iya nya tadi lalu ma iya ma ke meraka makap belakang. Peda ku gamal nading keling tu nyau gilik-gilik baka tupung ikik ke berindik dichalik papan pedang. Nyau renyung-renyung baka remaung madung da mua lubang. Ada jejelik baka lang tasik terebai ngindang. Ada lelingas baka anak raras dilanggung kedang. Nya meh dayang ilam kenu jerita weh. Meda anak iya ke baka nya deh. Enda entu lantang ati iya laban iya nadai kala meda anak bujang ita bangat nyikap diri bangat udu penapat baka iya. Ukai da peda iya teka nurun sengapa anak iya tadi bisi tuju bisi kebuah bisi pengawa ke besai deka dikereja iya. Nya kebuah iya nya tenyungu nyikap diri ngena ngepan ke chukup baka nya. Ku runding Dayang Ilam tadi dah. Nya alai udah kemas semua utai indah apa nya tadi sida perlu nurun ngebu pintu bedaru bandir tapang. Bansa tempuan nyapan baka sampan tawang bedagang. Bansa pentung baka ripung nelan kenyang. Ba bejalai meh sida sebuat niti ruai temuai ke baru datai paruk petang. Nyu bemembing kenu ke mansa dinding sangit siring sirang sengkajang. Mansa lamba tiang medang nurun tukun tangga bekengkang jingkau lalau lichau raut punan pengandau lelang. Lalu betunda udi sida iya betamba kaki aaa betapat singkang betampung baka aaa semut mulung niti penyurung andau penyemerang. Alu mansa penai endur mandi nyelam lunggang alu nengah emperan endur sengayan bebung nyabung manggai da lembang endur ringkat nyurung ke umat beliung lajung nengah kampung baung madang kayu nyelutung. Lutung tawang babas tawas mutai diradang. Dinya sida lalu ngelebak ngeruang lubang tinting maring muang. Nyadi bala sida nading keling sida ke nurun nya tadi enggau orang rumpas orang bujang magang. Dia sida iya iya ke masang uhh nutuh ngeramuh patah pangga ngambi bungkang isi ke bengeli sigi aja nyarau tabau empeliau ukir penarau niki tapa nurun nutuh ngeramuh netak pelempang ngambi bungkang asi ke bengeli sigi gagasang. Nyarau tabau empeliau ukir penarau niti belakang. Ngiga tampung nyiur nyintung iya ke begupung niti tangkai. Ngiga tampuk lelinyuk bubuk ke bebuk panjai merundai. Ngiga igi nanga penai ketawa sentai landai nuju menua orang di Emperan Danan Langgung Keladan di Kalimantan Barat. Kena pegai uhh menua Indonesia diatu. Lama tu ai jerita tu mung ku aku baka jerita gurah nyin tadi. Tang iya enda nemu nemu nya serambau nya enda nemu kitai tentu lama jerita tu udah ok. Cerita aja anang ngira runding bukai kita cerita aja ok. Nya alai maya nya kelia bansa ke ti Iban. Nadai utai belit ka kitai kiti Iban enggau Kantu endang sigi bemunsuh enggau pangan diri. Nadai jaku bebaik nya begulai bepangan bekaban enggau pangan diri. Asal bepeda sigi munsuh. Tau sapa mati sapa idup bedau temu meh baka nya ku iya dulu suba. Ukai semina kitai ari menua sepiak tu. Kiti Iban ka sepiak nyin pan sigi sama ngemalat nya belaban enggau diri sama diri berebut ka menua berebut ka dunya munyi ku aku berebut ka kuasa kiti kiti Iban kelia belaban enggau bansa bansa kantu tu tadi. Nya alai bejalai sida sehari hari nya tadi. Hari malam bemalam sida iya. Dinya tadi sida pan nyau bejalai laju meh sida iya enda nagang tulang bejalai deras keda iya sepenapat kaki nyingkang babas repa nyadi tawas baka ke derandang. Tanah kering bebali luchak ngebung ruang. Urat abis nuluk sangkat. Angkat tesungkang. Bandir abis tingkil mesai dulang kena pansa bala nading keling tu kena rindas pejalai sida iya. Tulang lelak seput disintak ngetu beguai. Perut lapar tadi sida iya nyerungkai bekal ngarau makai. Tiga hari sida udah bejalai sida pan nyau deka nuntung ba menua munsuh. Nya tadi sida iya pan lalu ngaga langkau burung enggau langkau pemansuh. Sigi baka adat kiti Iban kelia meh lebuh ke ngayau mulau uhh mai bala nyerang numbang ka menua. Benung sida iya niri ka langkau pemansuh alai ketupung lalu semetik. Oh. Ai nyadi burung kitai tu baka tu igat. Pia ku aya iya payung empading kumbang enggau barang madah ngagai ngading keling. Ti pia nyangka amat meh enda tau burung baka tu aya. Tang aku nadai pemali laban aku anak entu. Pia ku nading keling nimbal sida nya tadi. Bala iya iya ketuai agi madah ke burung nya enda manah. Tai anak duli ke nya ku iya. Nyadi rumah munsuh ke deka dikayau sida nading keling tu. Kenu ku jerita naka iya pemanjai manjai ukai anchi anchi pemanjai munsuh rumah nya tadi. Enti nyema semua indu dara da rumah panjai nya nurun nyawa bisi nyengkang ai kepuas langkang kenu ku jaku sema sida ketuai raya aja nih. Nangkan ke nya rumah bansa kantu tu iya ke ba emperan danan langgung keladan tu kelia endang disikap ngena kuta ke chukup tegap sereta rapit ngambi kena mudah dialah ke munsuh. Nyadi nading keling mai bala iya ngalah ke rumah munsuh urung iya dini hari mabuk kira ke iya pukul empat dini hari pia meh enti iya baka iya kitai jam diatu. Munyi ke pesuk langit laban panjung bala pengayau. Datai semak kuta nading keling lalu merijuk melungang kuta ka sepiak sereta lalu muka kuta rumah munsuh ari dalam ngambi ke bala iya tadi ulih tama ke dalam rumah. Nama deh bamuk meh sida sepagi pagi pagi tadi bepantap besilih abi betumbuk kenu sida iya berasuk seligi bepantap munyi kenesap madang maram betumbuk kenu ngelangar enteran manjung betekaung nuntung dekebung ati bulan. Orang indu da rumah panjai endang sigi enda ngetu-ngetu nerantang ketawa penutung ngambi ke bala penguang ninga sereta nyaup sida iya ngelaban bala munsuh ke datai iya nya bala Nading Keling. Ba tusun kedua tu deh. Ditu kitai ngetu dulu nih uma salai siti aku. Udah tu ila kita ninga ka tusun ketiga kati ku tu dah. Dalam anggap-anggap sagam ati kita din ulih serang sida iya rumah munsuh tu iya ga panjai penapat. Kita ninga tadi enti sekayu indu nyauk ngagai ai sungai Batang Kepuas langgang ai raya nya nih. Empa mayuh indu dara menua nya. Ok kitai ninga burung nya tadi ko aya iya tiga iku nya enda manah tang ku iya enda ngachau laban iya anak antu ku iya. Nya meh kitai ninga ka bekeni ko kuyang burung tu nyau ba tusun ti ketiga ti ka datai nyau ila. Nya alai diatu uhh mupuk dulu aku terima kasih ngagai kita ke udah enda beganya ninga ka program pengingat tuai kitai, kitai diatu. Nya udah datai ba cherita Nading Keling ba minggu ti ke dua au. Repot dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka serta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai.